yo womo ya Uhuru Superstores igiye gutuka miliyoni cy'ubusongo igiye konya ebintu ao aseli kulidigo kona n'umubuko nkonya bale ebintu by'ubwaga kibuna bono amabati kuri wasite company ao emesumali y'ekingenjo cyonsi cyicuma cy'ubwaga cy'ekingenjo cyonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cy'ubwaga kuri wasite company ao egati y'ebintu binde binge by'ubwaga mwigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati y'ebintu binde ebinge asinsemu y'ebintu by'enyumba nkonya bale mattress cy'ekingenjo cyonsi nabigikire cy'ekizayizi ao mbabwata kitangi cy'ekizayizi ao nkonya bale boyigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'ekingeni kuri wasite company ao amasi y'amandasi kuri wasite company ao ayayo koruga chichumbi chisukali egati y'ebintu binde by'obutumeki Uhuru Superstores igababwa tobo korelyo buya chingatoko bule bintu asetukeye mbabwate customer care ebyego segasekera chi customer buya chingaki bakobora ebintu igababwate chigali ekyo chigokora obusombi busapi chingake kwagulire ebintu biga uchande onsi aliya sorabe igobagotoka ine yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ine yo mu cyokisi asamange bakeresi migweterase chinamba cyabo 0111161500 gose 0111116150 gose weterase nambele 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gima umwanjwa umurigarari Ogetembe TV kene kionga chinsebere obotuko bwarero chedi gongoro kwaro ni ototo nengiri otoko bwatera naro konta memenyerio ngakorwa wese ni makori korende litanga nikigima egati yali na kwaliganira sekionga chinsebere emagoroba ya lero abantu bane kutoka na mmocho yoboiti wa bakiguru baborogi chinsemo cha marani. Ilikuwa wakati wa mchana sio usiku, walimtania kuwa yeye ni mchawi na wachawi atawaoni vile wanaonekana. Kaunti ya Kisii konyora oroboti orobe gose advance opinion kurwasi abisi yomo de chenero na Thaddeus Nyabaro nere omonogali omoya bwe bunge ye county ya Nyamira torokere ilio koire sawadi ye garugo kyogo speaker na nyasaye na korae obo mo speaker muya egere na ende Moscow na botorengera dinga go kujumutua na bokorra kabura kine Ekionga chinsebere ni otogo chaka kurwa ase county ya Kisii asitokumanyigwa buna litukulia lero egati gosekina kebwatranti abantu 15 mo bwatranti bwe no boiti bwa abantu bane omwaka bwechirwe ne 20 yomo chinsemo cha marani nigekine kiyaika omwali litukulia lero ase bane 10 gose bane igoro yabu 15 mo banyaka bagotoka bali na mamocho abaraji gukumirwe gitaliki 22 cyomutenyi ogocho mutinyo mutangani omwaka 2025 kolengana no munachi ekina waweru kiari roboti oruo ni rwareganirwa no mwalikito Daniel Ontere Tariki 15 cy'umutinyo 10 mwaka w'ekiri bubere na 20 no yomo ase kenyoro kyomokona ime ya nyagonya ase wodi ya marani meyebonge ya kitutu cha Cheno the county ya Kisii abangina bane b'emyaka eminene gati yabo Sindege Mayaka Jemima Nyang'ate Mironga Sindege Masako no mongina Agnes Morao Toto nigo basambetwe wika gukwa asoko kagerwa ko babarogi ekore kiagaragaretie abange nabakagania chiamate chiga chinyoro bwene bwabo nabakagerwa koimukeriwe getambo keregetindi kerichiko magaga y'emyaka 3 hase kigambiro ekine kiga nigo kyarolekanire koleta matunda
Ni magiga y'ikigambire kinene gya Kisii ritukuria rero konyora banegati ya bakagiro 15 noyomo abo babegetubyara na momocho yo kubwateranigwa hasoboiti wabangina baiga. Yes. Bosio wo Justice Kiari Waweru bane gati abo homosae Amos Nyakundi Ondieki, Gilbert Ngondi, Mosae Crispin Makworo Geto mo na Evans Geto kare ni ubonsi abaiga babwateranigwa na momocho yo goitabangina baiga. Nigo barachi gukumerwa nekigambiro magiga ya matuka make kurwa bono. Justice Waweru wetera somotandao wekerero nigabasomera hamomochabo keroyo mom asegotebekana buna Mosae Crispin Ogeto nigairete chinga kichae asogoitwa kwa bangina babere kubwatekana no site obo wegetiwa sekigambiro. Komenta na bande batato. Tuwe na utu. Hata ukipata mtu anavamiwa, fuatilia ujue ukweli kwanza. Na hata ukijua ukweli usimdunge kidole. Tunashukuru sana, chachi amefanya kazi nzuri. Wamepatikana na makosa 4 na wengine hawakuwa na makosa. Tutakubaliana na uamuzi wa chachi kwa sababu yeye amesomea sheria. Kitu ambao ninaomba, kuna wenzetu ambao wataenda kuachiliwa waende nyumbani. Ninaomba pale nyumbani watakapofika nyumbani tuwaone kama watoto wetu ambao sio wale wauaji, kwa sababu sisi kama watetezi haki tunatetea haki ya kila mmoja. Nonyene bo abo wakili babaiga banenigo batema kubigira bosio wekigambire kiga gya Kisii ababoria ekigambiro wochikuba oroberia egesibo chingaki barachi gukumirwa kubwatikana niki sababu chikobwatia litangani babere hasabo bisa babanyimbo kuri umwaka w'ikiri 2020 noyomo kabere kiga nekina kyabege tangani bosio wekigambiro nabande tibarakora masomo naigo baisa gusibwa egekegetame amasomo abo nigara chiguturubana nigo bayo abange babo bategemere niki amati chabo asokonyoro mugati okira lituko naigo kolengana barabo kigambiro ngibwenete ko barorera mabera kama isonse no wona rigirete se kigambiro gya Kisii chitarike 2022 cy'umutinyu mutangani umwaka ugocha chingake bana baiga barachikonyoro gukumirwa kurwa se kigambiro. Hii ushahidi tulikuja kutoa hapa aswa mimi nilitoa juu ya vile waliua mama yangu na ilikuwa wakati wa mchana sio usiku. Walimtania kuwa yeye ni mchawi na wachawi waoni vile wanaonekana vile walivyo. Sasa kitu hii huyu chaji mkuu hapa Kisii vile ameamua yeye mwenyewe, tutafuatilia hiyo, tutafuata hiyo tena. Tunashukuru kwa vile amefanya hivyo, kwa kuwa yeye ndiye muamuzi wa hiyo kesi. Gorobaterege daseni kegetembe kurega se county ya Kisii litrene ngoruko Daniel Ontiri bono Thaddeus Nyabaro nere omonogeri muya gosomo speaker bwe bunge ye county ya Nyamira kubwatakana amone chikura cha Nyarakobachi wakwa litukulia lero ime ya magache county yo chikura gosomo robelio onyara kubagokora wa omono mujumbe gosomo MCA bwe ward ya Kiabonyeru Musike Vincent Penecha bakwana chingakie chyo niko banyaka bako motogia Thaddeus Nyabaro muna umulai nsachinde oranyara kubagakoira ebunge gose ebunge ye county mutwe asobora yubo libagelio niko lyatiga tabusa magiga yomo gose omo speaker bwe bunge ywe omokoro enokokero wakwисiko gwetera chikura na ba MCA abo mulikito polika bokara nigabwatiro oroboti urwo na gotwariganira oroboti rokubwatia ne mambia ya lero asebikaro bya mambia asumanya kirogo bwe bikare biga Vincent Penecha anyara ko bagakora aba MCA abo bakachikura choko nyara ko bacho ko machoro mu speaker we ebunge yegaye county ya Nyamira. It has been a long journey following the impeachment of the then speaker. I know, and you also know, that you had the mandate of electing a new speaker, because in an assembly there should be no faction. Nekero libagali chikura lika
nigo aba MCA abo barenge gwika 22 banyarako babagwaka chikura ase entunde ntangani bakera Thedius Nyabaro chikura 19 ase aba MCA batatu bakera Kiri Santos Nyabera kurengana mureri chiko nigo omubuyi ase chikure chigatanyarako bagakorerigwa ase cyabeterirwa kwirorerwa ase ntunde ya kabere ase aba MCA baiga bonse asobomo banyarako bakomochora Thedius Mumanyi Nyabaro nakoba omuspiko gatano gwe county yiga ya Nyamira. Crisanto Nyabera Mungale garnered 0 in the second round. Honorable Thedius Nyabaro Mumanyi garnered 22 votes in the second round and therefore emerged the winner of the seat of the Speaker of the County Assembly of Nyamira. Elimo lyoka honyarako bagagutianirwa na gochake mirimo yae gwikirano. Oigo nigo omonegerio ye aserieta James Matina oyoro MCA bwe wadi ya kimiranira nyarako bagagochorwa. Without fear or favor, affection or ill shall, so God help me. Without fear or favor, affection all ill shall, so help me God. Asibikale byanyarako babikorawa amo nomuspiko yego mu ya Thedius Mumanyi Nyabaro nigo boigo banyarako bakomochora omo Clark oyo omanyakana na Duke Onyari nyerekanenga igo ebunge yega yabera sigeketara twara omo Clark Of the approval of the appointment of Mr. Duke Samuel Onyari as a clerk na magega yebikale biga nigo omuske Nyabaro agendera ko bagakuliranga natwe nyarako bagakora imirimo yawe gwikirano eliko bayikiranira abanyamira amagenderero abana bamito abagambi aba MCA bose banyamira shukran sana asobo nchora ntale ngange na ndentamo nyitego sengo chora mure lakini mwanchorire yasaye tigaba senie na inde motuge kirobo gambyo egere bobo konya gukia sabantu banyamira nasabire abantu bose bono tubika magana ikisegi kando tuchichamu bune serikali tokolega stuire county yetusi na boigo nigo aba MCA bande na boigo na baraibande banyareko bakoko boko gochoro kuiga kwaye Nyabaro asibalire iranga mbatwe nyareko babago kole mirimo asobomo elio konekia amagandrime ye county ya Nyamira itukulia lero otwaje twa mwanga tigatochoro musipiko ito oyure Thedius Nyabaro twagayo to kunera sama tukamange kubwatirana bakongwa wabwika assembly twaranga tigatomochore egere kubwatirana tutwaro musipiko ito uri ororo batakorere gasi. Honorable Speaker, egento gwa kama ngato tugute differences just to bwata takore gasi. Ekiakera elected members of a county assembly no oversight e governor. Ntobwati libaga lyogo chiko oversight. Ono ya ikirengaki tuanyorire speaker ne deputy speaker ne clerk bagendera ne meremeye tokore to develop Nyamira egento tokorwa ni development yoka Nyamira kuripoti rigeta tseni kya uwanje kya Gatembe kurugiga samaga chamanene ye bunge ye county Nyamira inchegwa nguru kwa Polycarp okara na umoncho murigire togera na wika ase county ya Kisii kubwatekana amo no robot kurwase umurita general omonne Nancy Githungu nigo e county ya Kisii kurawa no mugavana Paul Simbarati anyante kubaya konyora robot yorwekima asa robot robot gotuchitari kianda chio mutienyo 12 umwaka wa 2024 kolengana na robot yorwo nigo chibesa jitumegete asinjira chyo botutukanu kolende ase ekengese getanga nigyo kumulekera robot yorwo nigo tokurigereria obotumeki bwe chibesa ase chinsemo chobwaga chibwe chiobi chyo mugavana ase egotebekana chitumete chishiringi chi milioni 24 nabo igo obwaga chibwe chiobi chinyi chinene chi county obwa chakabangaiga botumegete chi milioni 99 nabo igo chobotutukonu ase okoena no gwechi pasari roboti urwo bunarogocha asembeo ase entunda entangan kegima ze miaka 10 e kaunti ya Kisii ngiyanyorire roboti orobekegima kurwa ase abisyo morita general roboti romanyikanete buna adverse opinion
Korengana no roboti rwo Auditor General chitariki 9 omutinyo 12 omwaka bwechiri 2024 rwo mwaka oerete chitariki 30 omutinyo 5 omwaka 2024 igorokoro kiabuna ebitabu byechibesa tichiri ingikeranu na igo tichiri korokia obwana igoro ye county eyo. Roboti rwo Auditor General Nancy Gathungu nigorokoro kiabuna nigo serikali ya county yanete ekonda gochese omunyakonda yomo kwagatachi abichi county ase yakanite shilingi milioni 99 nyuma yo gochaka gwokwagacho kwo koroberi koira shilingi milioni 5 korengana na Gathungu serikali ya county tirwete busaiti igoroko bwatoka chibeze cyo gochese omunyakonda yo na ase igo omubaro gwechibeze cyo tokonyara koenekiwa. Ase roboti rwo nigo munyakonda ayete shilingi milioni 24 nechinguta kienda go 24.9 million okora amount yoriye chiabizi cyo mugavana okwo gwatakeire kokoreka asemetienyi 24 ibyarete omwerio wo mutinyi 12 wo mwaka 2023 korende emetienyi kienda maga yaye emeremeyo go ikabono teraera. Gathungu boigoni gagotebuna chilingi bilioni eyemone chinguta isana isa togoso 1.8 billion ase budget ye county nigo changanyetiwe chingagi cyo koroswa we supplementary budget egento yasononete emirobere chimisano na ibere ya magendero ase county yo egento kirma minchane chiko limanyindabuna Public Finance Management Act 2012 kero mwemsie osekere ward inyete chimilioni renga isano chiebasa asensemo ye chipasari account ya Kisii nigo yatumete shilingi milioni 345 go 345 million gosira abarokiwa bali babwate okugania korende kunenge okwe robot yorwo nigo gokorokia buna milioni gose milioni yemo ne chimutaibere 1.2 million tichimanyiribu na chatumegete abarokiwa 54 nigo baetwe chipasari nganonya tibabwate chinamba chiabo che skuru gose admission numbers egento kererete obotumeki wechilingi 289,000 boigo 225,000 nigo cherwetwe kabere gojia ase abarokiwa 35 na babere abo babwate amalieta abwekaine korende egotebekana buna nigo barwete adachi ward ao na boigo shilingi 344,000 nigo chiabwato getugo chia ase abarokiwa 45 mo abo babwate amalieta ya baibuli abwekaine na boigo ayabarokiwa abo abwekaine korende bagotebekana korwa ase chiskuru ao abarokiwa 15 nigo baetwe chibesa chintunde ibere gati shilingi chiribu 10 ne chiribu 20 ejigerete ogotumeka we shilingi chiribu kiminye na 15 nemo ota 416,000. Aaron Ototo Nyaingiri, Gatembe TV. Matumo ligareli roboti ronde bunoru ndogochireli tuko liangyo igoro iya roboti urukure somo Auditor General Nancy Gathungu kolende kukirabu nigo tokwenda omuti mokomo keigo tokerana nigendera kumanyia ayande. Etukayo womo ya Uhuru Superstores igiye gutuka miliyoni cy'ubu songo igiye konya ebintu ao aseli birigo kona n'umubuko nkonya bale ebintu byobwaga kibuna bono amabati kurwa siche company ao emesumali y'echingenjo cyonsi chichuma cyobwaga cy'echingenjo cyonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cyobwaga kurwa siche company ao egati y'ebintu binde binge byobwaga moigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinse muye bintu bya nyumba nkonya bale chi mattress chechingenjo cyonsi nabigicire cheche size ao mbabwata chitangi cheche size ao nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'echinge ni kurwa seche company ao amasi ya mandasi kurwa seche company ao
aliyo koruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobutumeki. Oru Superstores nigo babwata obukoreri obuya chinga tukubula ebintu asetukeye mbabwate customer care ebyegosegasegerera chi customer buya chinga ki bakogora ebintu nigo babwata chigari ekyo chigokora obusombi busapi chinga kikwagulire ebintu biga uchende onsi aliasorabe nigo bagotoka ime yo mucho busongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo mucho kisi asamange bakere simu gweterase chinamba chabo 0111161500 gose 0111116150 gose gweterase nambere 0111161502. Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Excellence begins and bright futures are built. Mwanjumo ligera kwa ligana nditogendere ase kiunga chinsa ibere gosenza mu yakabere kiunga chinsa ibere magaroba ya lero asitoko ligerera ebo gose tokoliga muyiga bokubegurwa chigutwa kwa barukwa be University ya Kisii umuyigo nyarako bagukoikeranwa amo no muwasiri bwechisemi musike migosi ogamba nabo igo mugafana we county ya Kisii musike Paul Simbarati egati ya barayibande amo nabasomi bande abange asenze muyaye omuwasiri migosi ogamba nikanyarako baga kwene kibuna wetera ase umurubuli muyi habu wakana chibe SAS University mwaikatemna new model of funding kasi new funding model ni University ya Kisii yanyarako bage konyorwa osake konyora asenjira nne ase yanyarako bage ko kei esira eli yanyarako bage ko twara amatuka magega. Ladies and gentlemen, like most public funded universities in Kenya, Kisii University has had its share of financial challenges leading to accumulation of huge pending bills. The university sector financing problem is historical. However, I want to state that the government is doing all that it is within its means to significantly reduce the burden of pending bills and ensure our universities attain better financial health. Thus, under the student-centered funding model that was introduced in 2023, the government is introducing and addressing the historical university financing problems. We have, for example, spent over 41 billion in loans and scholarships for students since 2023. This amount has brought a lot of relief to public universities that had sunk into debt amounting to more than nearly 70 billion by the time the model was introduced. And in confirmation of the effectiveness of that funding model, Professor has just confirmed that it is helping him reduce the pending bill in this university, reducing it from 1.7 billion to 1.1. And it is estimated that within the next 3 years, all the universities will be on sound funding or financial footing if we continue with this model. As for any new initiative, there are always teething challenges. However, His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto has sent up abo igotokera na wika chinza mocha nyakwa nigo abana bodaboda aba omugumo nyakwa transport sako baligania umuyiga bokorera nyasaye ngambuye mono asoko balenda umwako mungima amuriga onyara kaba guigeranwa amo na vatha orioki atubanya kwa baje gucengera okweroberia gukwaligania omwaka omuya unagotumanyia umurikito dipon asanya emejega ao kegendrete kwariganiwa anana somutinyo igo December ekiombe kyabana bodaboda kurwanya kwae omugumo sako kegutuka imeye wodi ya buge kebunge ya kitutu cha South nigo baba kwarigania emisenjenu yo kwirenera nyasaye mbuye mono asoko barenda omwako mugima ndune kiombe kero mwaka
kartoko chako mwaka na ukoro mwaka gotoko tangana nyasaye kiagarani ari bintu byonse gore ero no mwega ro itu abwate twakire ngambia ikiagarani nyasaye tuli mbro mwaka mugima turanyora makomwande turanyora mururiende ndotero nari mono mbia mane kiagare bintu bitu anyore bingi sasa twanjeire sako yito yakini liaba members ya retrain kamwe nyinge twanyore chipikipiki twamenta kanire Omojega oyuo oragwa na Father Orioki ni gobego mujumbo kitutu cha South Mheshimiwa Anthony Kibagendi abakagwikirana hase bono baba bakuboria abarundi abechipikipiki gotika gutumeka ebinyugwa byo gotindia. Not lose our life story this young. Family chetu chiachandika. Egento keriate ba tugocha twasiba ke korosio mambi ba maroba kiabeire keri igonkonya gotebe father basaiba mintu but let us keep off drugs. Natura nyari go transform our constituency and our families. Imaiga amarwari ngogenda aranyegeria segeti. Bono lidio kogenda omutu okonyegera. Naye wansa gokora ki? Kware bintu ngonyegera bire. Liba gokwe bacha kwa da tintu omere tigange bacha. Ngizina kibako bakogenda nono yotinda na rolengensa. Alibona marwari akogenda kunege ntogeta anyegeri. So please, I'm begging you to gendo sive o ansa ko gendi pigipi. Egera you endanger yourself, you endanger other people. Abale innocent liba obwena to kolendo bogima. Nanyerabo omujumbe Anthony Kibagendi ni gari ira yae yo guchukubwaterana n'abantu bonsi irenyare gwikirania chira chia yariete anene aso gwikirania magenderero kote mande usupport yombe kabisa chikanisa chetu chiskuru na mbone pareye na kwanirete rutobiria itu asugumete ncheno mochumbo kitutu no tugasugume kabekwe budget e pareye before the month of May okonya oratuanye kudre kabisa paka kobekela. Komentana yubo igon Father Orioki ni gabori abarundia koba abegenwa ase mirimo yabo nabo igoho gokora mirimo yabo ase njirendonge ile gokeania emebasokano. Tanaro ko basaleli. Otajiba yasiwe ikakoruga yabaka mosojo timadio M50 mogo jaji o M30 o M20 onye jira totebe 30. Onye goroje tima edwa danga goruga M50. Yeah. Mosoko baba ebuna abande baraba yatuanyari rori tuanyari ngujikonyara tole highly disciplined egiana inune force yende mole tinya sabu ate sieke umbege ngosaberegero mwaka Yinko reporteria egetaseni kia okia getembe korua se ward ya bogeke gotoke bunge ya kitutu cha South imeje county ya Kisii litaliana inkuru kwa Dipon Asanya Origeria muntu korera ekionga chinsa ibere emagaroba ya lero ncheni gongoro kwa runyo toto nyangiri kurensemo imenyereni yakoro kwa Wilson Makoli abego ensemo ya transmission yakoro kwa DJ Atsani kureni gongo kwa ensemo ili studio tunyara kubato kwa na ayema no mnyagitali Dr. Ken Amose kurwase enyagitali ya World Fit Health Center. Etukayo womo ya Uhuru Superstores